Ya habibi, ya Muhammad. Wa ila ruh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila ruh Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ibrahim Al-Khalwati, Syekh Muhammad Salman Al-Madani, Syekh Muhammad Arif Sadi bin Abdillah Kalandain Al-Banjari, Syekh Syihabuddin Al-Banjari, wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Badani, wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi, wa Syekh Ali bin Abdillah Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Syarani Al-Dahlani Al-Banjari, Syekh Muhammad Sani, Syekh Muhammad Tarmidhi, Syekh Mahfuz Al-Banjari, Syekh Zakaria, Syekh Ismail, Syekh Muhammad Arif, Syekh Abdul Samad ibn Abdul Jalil Al-Banjari, Syekh Abdul Wahab Al-Banjari, wa Syekh Abdul Hamid Al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Misri, wa Syekh Asqal Anwar Al-Banjari, wa Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari, wa Syekh Zainal Ain Al-Banjari, wa Syekh Sya'rani Arif Al-Banjari, Syekh Badaruddin Al-Banjari, Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Ghani Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Al-Sayyidina, khususan Syekh Muhammad Zain Ibn Al-Banjari. Syekh Abdullah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wal azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa dahrad dahirin, radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in, radina billahi rabba, wa bil islami dina, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dalam kajian kitab Bidayatul Hidayah. Syahdan, ujar sidin, bermula hukum pada balajar ilmu usuluddin dan maajarakan dia, itu hukumnya wajib pada syarak. Arti wajib pada syariat, tiada dimudahakan pada maninggalakan dia. Nah, kamudian maka dibahagi wajib pada syarak itu dua bahagi. Nah, partama ngarannya wajib aini atau ya kita fardu ain. Wajib aini. Wajib aini pada balajar dan maajar. Nah, ini misalnya nih, ada urang kada tahu, nah, manganai ilmu usuluddin, ini wajib balajar. Wajib inya mancari guru nang maajari inya akan ilmu usuluddin, ilmu tauhid ini. Atau inya itu bisa maajar ilmu usuluddin, tapi kada mau, badusa jua. Ada urang kada tahu ilmu usuluddin, ilmu tauhid, kada mau balajar, ya badusa. Karena wajib aini. Ada urang tahu ilmu usuluddin, dimintai maajar kada mau, badusa jua. Nah, pantingnya itulah ilmu usuluddin. Nah, jadi balajar dan mangajar ilmu usuluddin ini wajib aini. Makna wajib aini itu yaitu barang yang mengeluarkan mukallaf daripada taklid kepada tahkim. Asalnya mukallaf itu taklid, umpat aja, baikut dengan urang. Nah, menjadi tahqiq, menjadi hakik, menjadi hak. Asalnya jar-jar ampih. Nah, baikut asalnya awan urang, umpat urang, umpat pendapat urang, ampih jadi hakik, jadi hak, jadi bujur, jadi tahqiq. Kada bataklid lagi. Dan sakurang-kurang mengetahui akan tiap akidah dengan dalil, sakurang-kurangnya. Dan jikalau untuk pada berhimpun sekalipun. Artinya secara jumlah sekalipun, secara global. Nah, nang kadua wajib kifayah. Wajib kifayah ini barang nang kuasanya pada mentahqiqakan masalah dan mandirikan dalilnya dan kuasa pada menolakakan syubhat. Syubhat tu iya tadi nang meraguakan tu lah. Nah, kawa menolakakan nang syubhat ini. Nah, sakurangnya tu nang ngaran kifayah itu kecil tu. Jika didatangakan urang, nah, didatangakan urang nih, ada didatangakan parkara syubhat, kawa macahakan, manuakan dalilnya. Nah, itu fardu kifayahnya si tetap. Artinya sakampungan saikung aja nang kawa manukarakan syubhatnya cukup sudah. Lah. Nah, mun kadada tu wajib ada nang alim sakampungan tu saikung barang nang kawa manolakakan syubhat. Mun kada, sakampungan badusa jua. Artinya munnya pacang kadada, wajib urang kampung tu baapa ujar bahasa kita, baurunan. Baurunan mamudali kakanakan atau seseorang untuk belajar ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu usuluddin ini, agar kawa manolakakan syubhat nang didatangakan oleh orang-orang nang membawa pahaman syubhat tadi. Nah, ibaratnya itulah, ini orang aliran Jabariyah, ini orang aliran Qadariyah, ini orang aliran Mu'tazilah. Oh, kawa di inya mangaluarakan pendapat-pendapat syubhat tuh. Nah, kawa inya manolakakan. Nah, supaya kawa nang itu tuh, nah, kita wajib jua tuh manulungi orang, nah, supaya orang itu alim di dalam ilmu usuluddin ini dan kawa manolakakan kesyubhatan tadi. Bininya kada nang tahunya saikung-ikung, bila ada nang membawa pahaman kesyubhatan tadi, kada ada nang kawanya saikung-ikung manolakakan. Nah, itu dusa sakampungan. Nah, utamanya tu lah belajar ilmu usuluddin ini. Nah, kemudian pulang bermula makna hukum itu, yaitu mensabitkan, menetapakan suatu pekerjaan atau menafikan dia. Dan nang menghukumakan dia dengan isbat atau nafi itu ada kalanya syara, ada kalanya ada akal, ada kalanya adat. Jadi nang menetapakan hukum itu bisa syariat, nah, bisa akal, bisa adat. Nah, itu tah. Kemudian pulang ujar sidin. Nah, dan dari karena inilah terbagi segala hukum kepada tiga bahagi. Pertama hukum syara, nang kedua hukum adi, nang ketiga hukum akli. Ada hukum syariat, ada hukum akal, ada hukum adat. Maka apa arti hukum syara tadi? Dan makna hukum syara itu yaitu khitabullahi ta'ala al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin bitalabi awil ibahati awil wad'i lahuma. Kalam daripada Allah Ta'ala nang dikasad dengan dia orang nang ahli bagi paham nang bagantung dengan segala perbuatan dan perkataan dan niat. Nah, sekalian mukallaf dengan tuntut atau harus atau nang dihantarkan bagi keduanya. Artinya, bagi tuntut atau harus dan masuk pada nang dituntut itu ampat perkara. Nah, ini nih lah, khitabullahi ta'ala, khitab Tuhan, kalam Tuhan, kalam daripada Tuhan nang dikasad dengan dia. Apa khitabnya? Nah, artinya dituntut oleh Tuhan lawan seseorang al-muta'alliq bi af'alil mukallafin. Nah, nang bagantung ini, nang bahubung, nah, lawan urang mukallaf, nah, bit talab awil ibahah awil wad'i lahuma bi af'alil mukallaf tadi dituntut inya. Nah, bagantung ini tadi khitab Tuhan nih lawan si makhluk, lawan si hamba nang mukallaf. Nah, untuk manggawi, nah, baparbuat, parbuatan tadi bisa parkataan jua, bisa niat. Jadi khitabnya itu lawan urang mukallaf. Nah, ngaran syariat itu tuh khitabnya lawan urang mukallaf nang bakait lawan gawian, lawan ucapan atau lawan niat. Paham lah? Jadi Tuhan mengkhitab. Nah, mengkhitab lawan kita urang mukallaf nih. Urang mukallaf tu kan urang nang dibebani oleh Tuhan parintah lawan larangan. Jadi syariat itu khitab lawan di kita, lawan urang mukallaf tadi. Imma nang bahubungan lawan gawian, parbuatan, atau nang bahubungan dengan parkataan, atau nang bahubungan lawan niat, ya kah? Nah, itu deh. Ini menurut sidin, nah, maanuakan, jelasakan. Nah, nang mana itu bisa, nah, tuntutannya tadi, nah, lawan nang harus bisa ibahah. Nah, atau harus nang dihantarakan lawan kaduanya. Ya, jadi masuk lawan nang dituntut tadi itu ampat parkara. Nah, nang harus tadi dituntut lawan urang mukallaf tadi tu ampat. Nah, pertama wajib. Nah, wajib. Nah, jadi nang ngaran khitab lawan di kita urang mukallaf. Nah, urang mukallaf nih nang bakait tadi, nang ngaran hukum syarak tadi. Nah, khitab dari Tuhan lawan kita, lawan mukallaf, nang belum mukallaf kada dikhitab lagi. Nah, amun inya mukallaf, ada khitab sudah lawan di kita. Nang bakait, bahubung, bisa lawan gawi, bisa lawan ucapan, bisa lawan niat. Nah, gawian, ucapan, dan niat ini, nah, ada kalanya tadilah tuntutannya itu nang disebut wajib. Ada nang khitabnya tadi sunnah, ada khitab tadi makruh, ada khitab tadi haram. Lawan urang mukallaf nih. Nah, tapi ta'alluqnya khitab tadi lawan urang mukallaf tadi bisa di gawian, di pamanderan, ataupun, nah, di niat. Jadi ada nang disuruh gawian. Sembahyang, oh, disuruh kalo dah. Nah, sembahyang tu kada cukup gawian aja, ucapan pun ada jua di situ. Nah, makanya amal paling komplit, nah, lawan si hamba Tuhan ni adalah sembahyang. Disebut oleh Nabi ra'su kulli amal. Kapalanya sekalian amal umat Nabi Muhammad itu adalah sembahyang. Nang kadua, salat itu miftahul jannah, kunci surga. Nang katiga, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Awal nang dihisab ulih Tuhan kena hari kiamat amal kita tu sembahyang. Nah, makanya jangan diintingakan nang ini. Kanapa? Kapala ahuinya ibadah, ra'sun, kapalanya. Kaya awak jua kita tu kada bakapala, apa artinya? Sama mati kalo tu. Nah, makanya tangan tu kada diperhitungkan, dada kada diperhitungkan, Perut kada diperhitungkan, pinggang kada diperhitungkan, batis kada diperhitungkan. Nang diperhitungkan kepala. Jadi kepala dulu. Gawian kita tu nang lain tu menggiring. Karena nang dihisab Tuhan panambaian ini. Kenapa? Karena ini ra'su kapala tiap-tiap amal. Ra'su kullil amal. Nah, kapala tiap amal kita ini. Kenapa mati disambat ra'su kulli amal tadi? Karena di dalam sembahyang tu lingkup berataan, puasanya ada, bahajinya ada. Nah, dalam sembahyang tu zakatnya ada, nah, syahadatnya ada. Satu pekerjaan rukun Islam kalimanya ini tu gawi. Nah, masuk tu di situ puasa. Boleh leh kita sembahyang tu makan minum? Batal. Iya lah. Kada boleh kalau makan minum. Itu sembahyang. Zakahnya ada, syahadatnya ada, ya. Haji umrahnya, hajinya ada. Apa mahadap kiblat? Hah? Jadi ada nang wajib. Maknanya itu yaitu barang nang disiksa pada meninggalakan dia, diberi pahala menggawinya. Bila kada menggawi, disiksa oleh Tuhan. Siapa kada sembahyang, siap-siap disiksa Tuhan. Ah, kada ada alasan kita ni kada sembahyang, bisa sudah. Bila kada sembahyang, siksa Tuhan. Lalu kita tu disuruh untuk mendidik diri, mendidik diri. Nah, mendidik keluarga, mendidik anak, jangan kada sembahyang. Kita jangan kada sembahyang, bini jangan kada sembahyang, anak jangan kada sembahyang, minantu jangan kada sembahyang, cucu jangan kada sembahyang. Kadada artinya harta ni mun pacang kada tersembahyang. Biar motor beribu bisi, amas beton, kada sembahyang, rugi. Kada menyelamatakan motor nang 1000 tadi, kada menyelamatakan amas nang seton tadi. Nah, kalu pang kena di akhirat amas seton tu jadi andalan untuk menyelamatakan kita dari siksa Tuhan, kada bakal. Rancak sudah kalau sakali ja kita tu nah kada sembahyang. Kita ni kada sembahyang sakali. Diunjuki Tuhan dunia lawan isi-isinya lawan di kita. Dunia lawan isi-isinya. Masuk gedung-gedungnya, emas-emasnya. Apa aja isinya berataan. Rami kalau dunia ni. Mall-mallnya ada. Mudah-mudahan diunjuk Tuhan kita. Ini dunia kita dapat. Dunia isi-isinya dapat. Mata, hanya kabun lombok aja pang larang rasanya. Nah, ayam larang anu kada itu aja. Samuaan diberi lawan di kita nih. Nah, taruhlah madi dapat emas sagunung pantain, nah madi ja surang dapatnya. Sawaktu kada tersembahyang, masih baarti sembahyang di sisi Allah. Haratnya mati sembahyangnya. Sembahyang ni harat banar. Saduniaan dibari barataan dapat lawan kita. Kada tersembahyang, masih baarti sembahyang nang kita gawi daripada dunia lawan isi-isinya ni ti nang kita dapat. Maka jangan tatipu, ad-dunya tu mata'ul gurur. Dunia itu perhiasan nang manipu. Tipuan mah. Termasuk dunia, bini dunia, anak dunia, apalagi harta, cucu dunia. Zuyyina linnas hubbu syahawat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah. Udah perhiasan aja, raramian aja. Hah? Apalagi motor kadada jua udah. Rumah kadada kaya urang jua. Kandaraan kada kaya di urang jua. Fasilitas kada kaya di urang jua. Kada sembahyang pulang. Dua naalnya ini. Tahu dua naalnya. Mana sudah kada nyaman hidup dunia, kada sembahyang pulang. Di dunia sudah sakit, di akhirat banyak sakit pulang. Indah aku tuh urang baakal ngarannya. Urang baakal tuh mautamakan hidup nang abadi. Kadada nang awitnya di dunia ni, kadada nang kekalnya tuh kadada. Nang awit anum tuh kada batuhaan tuh kadada. Nang awit hidup nang kada bamatian tuh kadada. Dan melihat aja sudah dunia ni kada dibawa mati. Kalau sudah melihat dunia ni kada bawa mati, jadikan pelajaran apa-apa nang ada di atas dunia ni. Dunia ada, jadiakan sangu. Tapi jangan sampai mencari dunia maabaiakan sangu nang wajib, yaitu sembahyang. Rugi am. Rugi. Makanya orang saleh itu tatinggal sembahyang sunnah aja, maazab dirinya sembahyang sabalah batis samalaman. Itu supaya nafsu ni jangan bakoler-koler. Itu sembahyang sunnah aja. Apalagi sembahyang wajib dimapa ini? Kada usah banyak amal sunnah, penting nang wajib dulu beres. Nang wajib dulu kita beresakan. Rancak diulang-ulang. Kada usah menggawi sembahyang sunat, mun sembahyang fardu masih kita anggap aku ni tahutang. Kada sembahyang fardu aja. Lagi anum aku, lagi belum bebini, lagi anum aku. Uma, banyak banget sembahyang, kada tuh sembahyang. Kada usah gen sembahyang qabliyah ba'diyah nitu. Kada usah gen sembahyang hajat. Kada usah gen sembahyang istikharah. Kada usah gen sembahyang tahajud. Kada usah gen sembahyang duha. Membayari nini aja. Bayari nini aja. Bayari, bayari, bayari. Sudah jua kita ada waktu bayari, ada waktu bayari, ada waktu bayari. Mati. Tapi niat sudah ada lawan gawi itu. Kada kawa pang di sini aku gawi tarus mangkada pabila lagi bausaha beri makan anak bini wajib jua, baistirahat wajib jua. Kada nang maksud ada waktu untuk mangkada bayari. Kan bacari wajib jua nih, manuntutakan nang halal. Nah, di sela-sela bacari tadi, nah, ada waktu kosong, ayo gawi, gawi, gawi. Jangan tatipu. Lah, jangan tatipu. Kita rugi banget, hidup satumat aja. Mun mati pacangan tahayangkang nang lainnya, nang lain tahayangkang, tahu dah tahayangkang. Kada kawa maju nang lain. Kada ditinggal, kada dilihat, apa artinya ya? Kita ni membawa sangu macam-macam, tapi kada ditinggal orang. Nang ditinggal orang karcis kita nang sembahyang ti dulu. Apa yang pendeknya sebuting aja. Kada akan kita tu dimasukakan Tuhan ke surga mun kita tu kada beres dulu sembahyang. Bila inya nang wajib ini kada digawi, dapat dosa. Dosa itu umanya siksa. Tapi jangan minta ampun ya Allah. Wajib membayar. Ngarannya kan tahutang lawan Tuhan. Kada cukup minta ampun wara nyawa. Ampuni ulun lah, ampuni anu, anu, anu. Kada bisa, utang tetap bayar. Wan Tuhan utangnya ini. Lawan manusia aja urang tahutang, Nabi kada hakun nyambayangakan 2 dinar aja. 2 dinar tahutang teh. Sedinar itu kalau di zaman dia taruh di zaman Nabi itu 3 gram setengah. Kalau 2 dinar berapa? 7 gram. Kali pang wahini, anggap sejuta aja, 7 juta. 7 juta sahabat Nabi ini hidup di zaman Nabi, takumpul lawan Nabi. Mati, dihabari oleh sahabat, udah dimandi, dikapani, habarakan Nabi, sudah siap lah sembahyang. Jadi Nabi mun betakun dulu, ada betinggal hutang kan? Ada ini, 2 dinar. Ya, wahini kan 7 juta tuh. Ujar Nabi, anu, biar nang lain ini nyambayangakan. Lalu Abu Qatadah, Ujar Abu Qatadah, ulun jaminnya. Aku jaminnya. Dilaporakan urangnya, padahakan, aku nang manjamin. Nabi datang Abu Qatadah lawan Nabi, ulun Rasulullah manjamin hutang. Ulun nang bayarakan hutang saudara ini sabanyak 2 dinar. Hanyar Nabi nyambahyang. Tu hutang harta, apalagi hutang sambahyang. Allah karim. Sudah rancak dipadahi. Kita ni bapapadahan rancak baingatan. Tuhan tu isi naraka ngarannya sakar. Sakar tu bukan untuk orang kafir. Sakar tu untuk orang Islam nang kada mau sembahyang. Jadi kita tu kada sembahyang, serabit sudah tiket masuk. Udah bacatat nah malaikat. Orang sakar ini kena. Mati, kada tabayari sembahyang-sembahyang ni. Sudah. Udah batobat, ya batobat kada bayar. Tahutang lawan Tuhan. Amun wail nitu urang nang malalayakan duhur ka asar, asar ka magrib, yang magrib ka subuh, yang subuh liwat, nitu nang liwat teh. Bukan kada sembahyang, tapi lalai. Lalu wail jua tu dibuat. Artinya penting itu sembahyang di tepat waktu sudah. Nah, kita mau kuta tu sudah waktu ditetapkan. Nang kedua, hukum tadi adalah, nah, nang dituntut tadi ada nang ngaran sunnah, yaitu barang nang diberi pahala mengerjakan dan disiksa meninggalakan. Katiga, makruh, maknanya sabit, yaitu barang nang diberi pahala meninggalakan, kada disiksa mengerjakan. Itu makruh. Keempat, haram. Barang nang disiksa pada mengerjakan dia, berpahala pada meninggalakan dia. Kemudian ibahah, ini satu jua, maknanya mubah. Kada disiksa, kada diberi pahala manggawinya, dan kada disiksa, kada diberi pahala meninggalakannya. Maka mahimpunakan Allah olehmu akan nang satu ini kepada ampat nang terdahulu. Maka jadilah berhimpun lima perkara dan telah dinamakan dia hukum taklif. Nah, udah, anu aja kita, nang muhasabah diri kita aja. Umur aku saini sudah. Utangku sembahyang banyak, aku bayar utang aja. Aku bayar utang aja. Ada waktu sembahyang, ada waktu sembahyang. Itu aja. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan apa yang kita tuntut di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkat Nabi Engkau Muhammad, berkat keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkat para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkat para wali-wali Engkau, berkat orang-orang saleh, berkat guru-guru kami, dan berkat kedua orang tua kami. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kena amat aja fotokopi lah. Siapa nang ada anak itu, biar bawa fotokopi sana. Ya.